Tabernacl Treforys. Mae adeilad Gapel Treforys yn adeilad arbennig iawn. Disgrifiodd George Thomas y Tabernacl fel eglwys gadairiol cyd am ffyr foer. Heb law am fod am capel a hardd mae Tabernacl yn ganolfan. Griffith fyddol a diwylliannol yn Cymtawe Isaf. Ond yn anffodus, mae llai o bobl yn mynd i'r capel y dyddiau yma. Mae hi'n yn codi cwestiynau difrifol am ddyfodol y Tabernacl. Rhaid cael digon o bobl i codi arian mwyn derbyn grant o ddioes cadw. Y capel mwyaf crand a dritafft yng Gymru. Gairiau Anthony Jones am y Tabernacl yn ei llyfrau Welsh Chapels. Ydy mae'n gapel arbennig, capel iconig, restredig, gradd 1. Aeth y gweinidog Emlyn Jones, y pensau John Humphrey a adeiladwr William Edward o gwmpas Prydain i weld y capelau gorau. Mae blaen y Tabernacl gyda oes o colofyn anfers. Tu fiwn cael arddangosfa o waith sari coed mewn mahogni gyda galeri corhyfryd ac organ fendigedig. Yn dilyn y diwygiad yn 1914, tiffodd aelod aeth y Tabernacl i dros fil a hanner. Erbyn heddiw mae llai na 100 yn mynychu'r capel. Beth fydd ddyfodol y Tabernacl tybyd?